Mala, cha kon dia ler ke shot gwan ga gat ke ye ko sang are ro. And the more na Charles come che ben ke ye wala ke Sava school la ko no ko na chang wala cha na chup ka lesson in Barodian. Lesson Barodian raja ke loyalty to God, worship in a war zone. I don't know. Luz kwanyal kana pal gwazkur pal reikor. I don't know. Ko an wala roi kon ke chang bala ke jan man de yema chang bala chana jangai no roi kon ko chukunyal cha God Israel cha kabal ka war naga ne ke Egypt ka war naga ne ke Egypt cha ke gan Israel cha kabal le ni chol kon e chang bala para ngut ken war ngone bentit kon e chukunyal cha ka kamgwir kamin de lade kan God Israel ngot ken ja ko mo ne ben ko war cha ko mo ga tok dal cha ko jogo bia dun mo ga tok dal ba lu bia long miet yen ji go ala mo mani o cha ba tal ga piu bia bul ga mai cha ka kam gur met ke no mo ken le ko cha ga jo bia riem bia bar tu du lun ku ko mo ja ga na kai wo ben ko war yo mo wa riem mo nen tu du lun dan ba du lun ba bal te la ka ma ba na kai no kwada me sha kon kule tie no na te gare kur mi dit engu chu Joshua gorno go eba ngar chang bala be lat ke jamo katenare kur engu la ni mi chet kana mo Bible de kon go kwen wan ke Joshua chu ga di ba wal che lare while the son of Israel camped at Gilgal they observed the Passover on the evening of the 14th day of the month on the desert plain of Jericho awaka gwada chi God Israel me chi ka pat dor inshallah Gilgal chu kan ngar chang ba le chu kan lat ka tyang ka chang ka wal ngwan dien ka pai pan Jericho Exodus chapter 12 verse 6 you shall keep it until the 14th day of the same month then the whole assembly of the congregation of Israel is to kill it at twilight cha we na chang na me bi ai ti do ma ni chang wal ngwan dien kam pa ya mo could be God Israel dial bi garo dien mat ka ba thak dial mo ba na ka ken mira wa kun ke de la ro kun chang at the twilight so Leviticus 23 verse 5 in the first month on the 14th day of the month at the twilight is the Lord Passover again ka payin Julian cái chân wal ngoan cái gen pain Julian mo mira ke tianga gwa the mir o chawe gwa the mo ne chang bala kwanyal Numbers chapter 28 verse 16 and then on the 14th day of the first month shall be the Lord Passover chawe kai no cái chân wal ngoan dien ka pain Julian ba chang bala kwanyal ka nyok lên ngwan ni sugar wal bakel ba ngwan shelar for the seventh day no leavened bread shall be seen with you in all your territory and none of the flesh which you sacrifice on the evening of the first day shall remain until overnight until the morning so we can nin boro so we tell top ma ba jek ke ma ba nen re kes ni kudial katele ring kel ka tin chinak ma bi ngot tin ma bi nien ana no me chang ndong ana no ke ma ba jek tin gorun wang lo no bi tin dia len cha na ka kana wo rong ba ga yik tu ka kana cham man wo mo ana Deuteronomy chapter 16 verse 6 yalar but at the place where the Lord your God chooses to establish his name cho gwatin chukunyal wo megan wo be shude ja ka joitin you shall sacrifice the Passover in the evening at sunset. Chawo ka jen gwa the mona bia chang long bia rodal chang bala bia nak ka tiang kunya chang. At the time that you came out of Egypt, gwa de be ka yarar ka Egypt. Ana no ka kentin dong chana kwena da to Bible litong one. An mungu re chopo kon gwa me na nyen ti jana ti na rodan kenyam. Ano gwa me chikor dit along ngu chu ja chu agur no go be chang bala bangar chang bala be ngaro ka te ko chang bala wa to ga gwa me re Bible le jana kwen wa to ga chang wal ngwan den ga payin Julian
Joshua point na wa chwe te dia le ku nyal ka lat no bi alat ko bi ko rodin re la ka ku chang bal chwe ka lat ana no ken te chi chuo ko buk Joshua gwa me wa ge chet ken ke te chi chuo kwa de te Moses me ka ma ga Israel rar ke Egypt ken te chi chuo ko buk Joshua gwa me wa chet ken ke te chi chuo kwa de ka Moses ga Israel raten ene chale chang bal ga na me wa jana loga ga Israel ko bi ko war e bakari gan walien bi kana team riga walien na me je riga kam karar la bari te pen ga Egypt riga walien liya ke ni mulo no chang bal na me team ka me chalat ko ware dan ko nyal rating ni te dial ke re dwe ga me dwe ga na ku Egypt chane ngai no ju ko nyal chwe ke Egypt dial chwe ga na ka jen war mo dung do ke ne ke ga Israel ke ne ka na chwe ga bal ko chaga juga no biariam tak deal biariam ro deal biar ba tuk ni te ni kun no ke tuk ni tiek ni kun no ka jen gwa me chi jang me che ben keriam tak deal le cha na ka ken chenen tu duel che kai te duel Israel te cha tuk dien ba tuk duel te cha bariam chwa ga bal chu ko point ni chwa ga Israel chu lok no bi ka ro dien bar ka Egypt chu Israel chwe yer chwe kirin dar chwe chu ngok cái chú cần chú ở đây ngô cơ chú cần chú ở đây đỏ làm desert để pan này thế cái tin nó chứ cái lưu cha pass over cha lát cái nhầm chú cái lưu chú còn nhal cái lúa cái ngô year then mấy chứ year ngô chú cái chú pan then mới per con mấy chứ thua qua thế đàn nó mấy chứ thua cái dịp cái mấy chứ thua cái bốc giá chú là bộ compare Israelite in the book of Exodus with the Israelite in the book of Joshua. Mo per kona kan Israel lite ja kamrare Moses kan te jalkel ke Joshua gwame. Wade kona je kan Israel le jalkel ke Joshua. Cha dung dien cha tu kan ke jal der pan. Me chi ke jal der pan kan dun te dial te kon. Wa chu kan year bangog year chi kan bangog chwa Jordan River. Love year Jordan jene cha ben ngok kan. Me cha year Jordan ngok wa cha wuni ken dial ke cha te la tu radian cha ke chwel ka ne nyer so cha te la tu radian wa cha ga ben chwel ko ko me cha yer ngo ga ken then ko me cha yer ngo ga ngu chu to ko chu ken Passover ke chang bal chu ken ben lat la bon ta me mi nan cha to ke Passover ne de ti chu ken kir ko ngo ka ko ri u le jal pan ban ta ma cha tu ka da zare kan chi ga yer ngok cha ga chwel ka ko ga me cha ga chwel cha ngu ben la de kan cha ngar chang ba la cha la de kan ko ga me cha ngar chang ba la cha la de kan chu ku chwe nyu ma ga na wa chwe la nyu de ga na de cha la de yo e wo chwe ji kai na ndial chwe ga josh ne dial te mun ke na ne te nyam den chwe ken dial josh chene ke me chu kun dial je ji Egypt che ka dwe cái chuyện Red Sea chuyện giá cái level order cái quy điển cái nó có chi Passover trả lại để cho chúa qua mà nó qua chúa cái giá cái buộc giá chúa chắc cái news tuk mi pai thuaกันmà cái Israel Israel and tuk mi pai thuaกันlà bộ chỉ gặp chụp moon điển nó là bộ này đi mới chi promise ai trả lại được chỉ chụp cái this is a new time a new era anh nhìn nhau là cái Passover mà cho nên cái mẹ bố lo nhớ này cái này giá cái Egypt tuk cha tuk mà chỉ đi nó biết cái giá cái ngõ điện là đor và đến thời mà chỉ nhur tuk cái chỉ để tăng cái chỉ nhur xí này kiên là đor mình để chôn cái mà làm general lấy chút cái là giá quan đó này kiên là bộ cháu ấy nó rót đại chẳng bao cái này mà cháu ấy chỉ này news cái cũng quên là nhur thôi cháu ấy nhur nó khăn này chút cái là khăn nó cái Israel cái Egypt để giá cái mấy cái tên cái dân bỏ nó rót đại là mẹ awa jene nyu ne rodal ko nyal bo rodal ko langa la Jesus ko chi John choke verse 29 shalare the next day he saw Jesus coming to him and said behold the lamb of God who takes away the sin of the world chewe ka chang dong dien chewe chwe Jesus nen be ka chwe la ren ne je ne me jen rodal ko nyal inang dwere juwe mondial ka John choke verse 36 shalare and he looked at Jesus as he walked and said, behold the Lamb of God. Cái chuyện Jesus
ke mi chenen jelle chwe laren go gwejeje ne me jen radal ko ke ji kurni sin nyam chugo di bazan baro din chelar clean out the old leaven so that you may be new lump just as you are in fact unleavened for Christ our Passover. So gwa the mene we knew the jakona nyo and Passover e dan e jane nga cha we jane jen Jesus cha me ji pola la gwa ma ka ken kam ko no and Passover me kwa la lat ka me dan gule news ne lia ka ben lu ke Jesus ka ba kon ben kan ka dwer ka ya dur ka lo no go me chi Jesus ben ne bo chwe ne me chang bol ne me chwe ya ngar chang bol ka ne me chu ka ne ngar ka ne ja ka la mi nyu ne lia de Kerma Queen Conquer Matthew Show Kajanang Rawi Bakel, verse 26, Walker 29, Shalare. While they were eating, Jesus took some bread, and after blessing, he broke it and gave it to the disciple and said, "Take, eat, this is my body." And when he had taken a cup and given thanks, he gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sin. But I say to you, I will not drink of this fruit of the vine from now until that day when I drink it, when you are in my Father's kingdom." So we ka gwa the mit ken chu ye chu point de we chu jurai chu kan ke chu puth ke chu pon ke chu kam ja ka la re je an go jang ka chama je ne me point de ka kor các kho để chuột cục chuột liệt là nó cần bỏ cái chuột cầm cái chuột đặt loi là cái chuột cầm cái là để cho nó má để cho yên đi à cô nó mới riêng đó là riêng mặt cái vách mình chào quay pin cái quy phải là cái đuôi đi nó cái anh là để gì vậy chứ anh cha đâu bên nhau cầm mặt cái đây gì đi thì cái đây wall đi thì mà ni mi chetwok chang kwaro ko kwa the men news ye chu kon on celebration ne shala den tam ne la lal ka la Passover gule news ne liade no kana kan be ben kon re dwer inje ne news ne je no kente lat ke ken men an ke symboli ke tipe ben ta we ne chale chang bal ka ma ken me la chal ke mi chang kwar ke mi ala the Lord's Supper thế cần cái thuốc mình nhớ cái con cái này vậy có thuốc cái nhớ cái con cái này ok nín cho bên nhầm đó biết con nhau bên này cái cái bùn này cái qua cái bùn chẳng rồi nhau lên cái năng tin yo chi John là rồi chỉ group mà thế cái này thì quark kel we gen ngoan we kids need to quark kel we gen ngoan we ngoan thì chả cần we mon cho we cái này thôi cho we gel cái bar mấy chả lật cái glass niam kwam konel che gwa mo nyang gwa nje le to tin che we chen me ji Israel ji ga jala e kod ka me ngo ken bar no ke chi tan ken banyo ga jal bo kod ka me ngo ken Jordan no ino bo pane we jala no chang ro nyal no pane mi chang kwar bane je we lat chang ro nyal ka gwa din sha lo the marriage feast of the lamb la gwa queen radal jen mi chet ken mo kun dal post kon dia we introduction go ai sha kam kon ke introduction Joshua ken adwal ke kwi ko to ko reten che gor ko memory tag ja kam kon o sha wala the chang ko ko nyal ken nyam ben to community ba ka nyok ma je la vo che dia kwi kur ko for example me chwal kana especially wuni kur me chwal ka la nyuan ken chicken o de longo ko but the whole Joshua me jet kana me ke be pass over be le nyok ya la ka me ja ko de longo captain nyu da nang da ko kana go puch me cha la nyam ti reality la ba ken go ben ko kun al post kon chana pa lo mo tot kun merel go ro kun chung ni sa ga ju loi ta loi cái chang lus ka mình chạy nhua cái chang ngas ka mình chạy nhua ra Joshua cái này dia le jal cái qua din lang ni ji re jal ge re khor te ne tin re wa qua ra no de ge lam nyam cái de ji ti ke nyam ko ngai ne qua din cái no mi tin nyam bi khor de ne tiam
be tiam jin gwara chene ka me chugar Israel cha me chang ba la cha la ka kan ga jinin ka Egypt kama ni chobe ji chu ka mun ka Canaan gwara ka cha join wo chu kori ken chi ka ter ka jin loko ko de nei ching ka ta me cha ka ta ja nyu ka kan ale gwaji ka mal be kwa ngok dia si ka go ka shud ka dum la gwara amen